yang dikenal sebagai Toko Ayura, Pakan Ternak Cabu, dan Pet Shop. Toko ini bukan sekedar tempat perdagangan biasa, melainkan tempat peristirahatan terakhir bagi burung-burung yang telah kehilangan semangat hidup, dengan bulu-bulu kelabu yang rontok dan tatapan mata yang redup. Namun, keajaiban selalu terjadi setiap kali butiran pakan rahasia dari toko tersebut menyentuh paruh mereka. Dalam sekejap, aura magis menyelimuti tubuh mungil itu, mengubah warna kusam menjadi spektrum warna yang menyilaukan.